Chini nuyungma tabukbo aguli o bwsajak, kwthang tabukbo tongkho. Tabukbo chini dophani kok sawi, chirok khogwi tongkho o laibuma. Chini bubagra tangwi muktwi kwlai, tangwi bini sal brum brum muktwi kwlai Tiprasani bagwi bo wansuk. Norok bo wansugwi naidi. Chini ha tongmani ha kwmakha. Chini sason chini yago tongmani chwng kwmakha. Chini culture tongmani komor twi komor twi chwng tabuk tai kisa sisalai chwng chini culture no chwng romwi narwknani tabuk saitoklai tongo. Komornani lama Tiprasa rok him tonglaimani, o hani borok rok himwi tongmani. Bubagra yak romwi narwgwi chwngno mwthangnani bagwi tabuk choba bwsajak. Aboni bagwino takhurok bukhurok, omo wngkha last one fight bubagrani. Chwng mwthangjaknani chini hano phirok mannani bagwi. O chobao norokbo sengkrak, norokbo sengkrak khe chwng jottono bubagrano phan ma rinai. Sengkrak wngwi sengkrak wngwi chwng choba ma bwchanai. O Ramchandra Ghat kwbangma laibuma tongo. Norok jotono siwo. Dosarath Deb achaimani ha mo o thai. Kwbangma samung kaham tanglangkha bo chini dophani bagwi. Sanani muchungo bini o laibuma rok tabukbo kok sai tongo bwsao. Chwng morokno hunani muchungya. Chwng borok bono khulumwi salute hinani muchungo. Omtwi hai kheno jatiyotabadi andolonni kok, TUJS ni kokno chwng ma khursanai. Jokhon te chini ha kwmawi tongo, tai Rana Kusum Debbarma songni kokno chwng muitu ma khlainai, borokno chwng pogwi manai. Silaini chobani laibuma bo Ramchandra Ghat o tongo. Kaka Ononto, bini bo laibuma tongo, bo ha o dophano hamjagwi salsa chini o dophani bagwi sacrifice khaikha. Bono bo ang tini salute tu. Tamni hinkha khai bo bo ha dophani bagwi kok saka. Salsa bo bo sacrifice khaikha. Chwngno Umakanta hostel thangwi nai, chwng TSF khaijak. Chwngno bwtwi khai tong, kaham da tong, naijak. Ang bono kwthang hospital o kwlai phuru nairwk manrwkliya. Ani gari bai thang tongma somoi Mohanpurni Tula Bagan kheno khobor mankha bo langma sok swngchar yakar thangkha. Logi logi no ang GB hospital thangkha, bini nogo thangkha, bono paithak ani khuluma ang. Bobo jotono oro kwthalai tongmani ha, ha, ha. Aboni bagwi no chwng chini o hano phirok mannani bagwi, chini o dophano mwthangnani bagwi chwng jotono thansa wngwi chwng choba ma khlainai. East Timor, ang jokhon 1997 sano Geneva o thango, UN o bason nani, a somoi kili maya ko. Mister Rama Sotto, ano o bangra saka boksawi kaisa photo tisabani tongo. Bo jokhon East Timor ni president ha kiphilwi manwi president wngwi tongo, a jorao Ranjit Debbarma Tripura ni jail khana o laibuma komor. Tei aboni bagwino Bubagra ano oro chongwi rohorkha, ang oro phainani tongmaya. Jehetu Bubagrani kokno ang kunu dino noriya. Obo wngkha bo chongwi rohorkha, ang oro phaikha. Bini sengkrak wngwi. Tabuk norok kha phurkai, norok hamjakai, ano vote ta ridi. Bubagra thansano vote ridi, Tiprasano apply khlai di. Tamo hinkhe kai ang omo bo sana muchungo tei kaisa laibuma. CAB ni Citizenship Amendment Bill jokhon te songsodo kao, aphuru Bubagra puila angno bono sawi chini Sonkhodani simi Poddo Bill jora Bubagra kok Tripura o tabukbo maja maja tongo, ang abono sobino kwthang kai narwk tono, save khai tono. Hingkha motwi kheno kwbangma o laibuma. Norok jodi ano kha phurwi o amchaini hamarini bagwi chini Tiprasani hani kokno sanani bagwi norok jodi ano phan ni khakai, Bubagrano phan ni khakai, kwplai khe rohor khai, ang ani kaisa sacrifice khaimani tongo. Tei kaisa democratic lama twi ang sacrifice khainani bagwi ang tiyar tongo. Aboni bagwi ang oro 30 tarikh o nomination rimani ya phaimani pore hoite ano receive khai.